Okay lang nakainom? Okay lang, bakit? Tang inang pagmumukha Bakit yan, sinumpa hayop na yan. Lalo akong malalasing. Bakit naman? Napakapogi mo dun. Saan doon? Yung pinaka-zoom. Tapos gaganong-ganon pa yung laway mo. Lalo ko nalasing. Grabe pala tumalasing. Ay na nga eh. Kanina nakalive ako, nakita. Oh my God. Nag-zoom ka pa. Kitang-kita yung buong ano. Tama yata yung tinga. Talaga ba? Kita ko nga. Lalo akong malalasing. Di pungol ka. Ayusin mo. Yeah. Right. Damak pala to, malasing na. Yung mamasya yung labi para masarap-sarap. Talaga niya na talaga yun eh. Ah, ganyan na talaga. Sana all normal.